Finisco. Per costruire un paese in cui nessuno possa trovarsi in uno Stato che ci appare come un nemico, uno Stato che garantisca a tutti delle condizioni di vera libertà. Stasera t'aggia dicere una cosa Da tanto tempo te volevo dire E che mi ha già rubato tutte cose Si mi riposo, a rubo posto mio Mettila sempre a tutto quanto Come per sti vent'anni ci fatti. E quando incontra chi mi parla male Avascia la pensione da morire. Se io era mi promette fa sti cose. Per nati 50 anni può rubare. Gente fatta piangere eppure siete fatti intercettare. Non ti mai fatto un catasta non pazziando. Senta a me non può mai nascere nessuno ti può somigliare. Merito sempre impara da rubare, ma ci vuoi tu, perché tu sei mio papà. S'abbuffano i mazzati in Parlamento. È inutile, è inutile, non può d'accordo. Ma tu non te ne fottere mai niente. Basta che tieni i soldi per la scorta. Mettiti attorno qualche femminone che sera pure a casa ti ha portato. E accattati due o tre televisioni. E a chi fu stronzo tuo può licenziare. Se io era mi promette fa sti cose. Per nati 50 anni può rubare. No, me chiede nessuno può rubare. A quanta gente fatta piangere eppure siete fatti intercettare. Non ti mai fatto un catasta non pazziando. Senta a me non può mai nascere nessuno ti può somigliare. Merito sempre impara da rubare, ma ci vuoi tu, perché tu sei mio papà. Guaglio, guaglio a papà, si vai per fuori, a Cuba, Brasile, a Romania, non ti scordare papà, non ti scordare. Che cosa papà, che cosa, non mi già scordato. E pinnola papà, e pinnola. Grazie papà! Per 100 anni, per 100 anni ce la può fare come papà! Ce la può fare! Papà, pozzi pure Marocco! O Marocco guarda da castagna, papà! Vedi, esce Edoardo De Filippo. Pronto? Amore, tengo sotto zigomare sporgente. Puttana che era la moglie di che sa. Fai Tranquillo, respira col naso, gentilmente nel frattempo. No, con la bocca, perdonami. Non aspetta, dura tutta la coda. Infatti mi sento meglio. Su buon basta. Sono buon basta. L'importante è che le narici, vedete, restano un po' appena appena più chiuse. Impressionante, eh? Mi trovo a Napoli da non contare di sopra. Oh, aspetta, mo! Vieni a casa. Vieni a casa, vieni a casa, va bene. E daresti un passaggio un pochettino più avanti, possiamo andare? Grazie. Andiamo! E tu che come lo... Adesso con un percorso. Però 20 scatole di piano. 20 scatole? Sì. La verità è che la prima innamorata mia. Carmen Amroasi. Potere stai sentendo, Antonio? Ok. Andiamo. Ok, buona. È bellissimo!